Bwskangni Lok Sabha chongbarini bagwi Excise Department rok kwrak yapri naharwi raida chayatwi samung khai tongnairokno naitugwi romwi tongmani mangpili haino hai kasai phaiphikha swrang salni horo. Koktwmao saimankha, Bilonia amchaini Monish Roy Bonkor FL Shop chuak counter khungsa khulogwi chuakni baniya khlai tongmani. Jora kaisa bo raida chayatwi chuakni baniya khlaio hinwi haphangni raidano swbaio hinwino phalnok seal khlaijakmani. O phalnok seal khlaijagwi counterni teisa chuak huiwi phalwi tongmani manjagwi Bilonia thanani police bai romjakmani bo. Phiyaba mungsa kwrak majra rijakya karwi bono police rok yakarwi rohormani koktwma. Phiyaba election jorao bo Monish Roy haphangni raidani phataro khe chuakni baniya khlai tongmani koktwma manwi Bilonia thanani police bo siring khe tongmani mungsa yapri romya wngmani baino Excise Department ni officer Rakesh Bhowmik, Ronald Debbarma tei Pritam Chakraborty borokni palno twiwi naitugmungo ongkhoro. Naitugmungo ongkhorwi thangwi manwio Monish Roy bini nok arini khungsa nogo 24 botol beer hui tonimani o nokni kalam tolao abo manjago. Bebagwi hatio 2 lokho rangmari wngano hwnwi saka officer. Omo hai samung bai Bonkur FL Shop counter seal khlaijak phirkha haino hai. Lok Sabha chongbarino bwskango narwgwino o kwrak yapri naharjakha tei chuak romjakma bai baksano chuakni counter seal khlaijakha, license bo haino cancel khlaijakani koktwmao saimankha. দেখছেন নি? মুখের মধ্যে flash light কেন? না, না, দেখছেন নি? আমি দেখছি। আমি আপনার মুখের মধ্যে ফ্ল্যাশ লাইট করলে? ঠিক আছে। মুখের মধ্যে ফ্ল্যাশ লাইট কি লেগে? জি।